Ginpasidunggan han syudad han Borongan an mga indibidwal, empleyado, barangay ngan organisasyon nga nagpakita hin kahusayan ngan dedikasyon ha pagserbisyo durante han Pasidungog 2026 nga ginbuhat ha Borongan City Plaza, Hunyo 20. Kulminasyon han pagsaurog han ika-19 nga charter anniversary han syudad. Dida han iya mensahe, gintagan duon ni Mayor Jose Ivan Dayan C. Agda an kamahinungdanon han pagkaurusa ngan padayon nga pagserbisyo ngadto ha katawhan, sugad nga pundasyon han kalampusan han syudad. Iya liwat ginpahayag nga bisan kon damo iton mga buruhaton ngan obligasyon hiton mga opisyal ngan empleyado han gobyerno, importante nga maghatag gihapon hin panahon para ha mga sugad hini nga okasyon. Damo po it aton mga kabataan nga nanunuroy talaga hin trabaho. So, makikita naton nga damo hit at mga youth, mga waray trabaho. Salit, ina-announce ko liwat yana nga tulawan niyo iton page iton city government, ano, it kanan HR, city information. Kasi may-ada hiring hiton city government. I think 48 positions permanente. So I encourage everyone, hit aton mga igkasiboronganon. Boronganon la kasi nga mag-apply. Ngan do your best during the interview and during the exam. Kasi ini ning hiring process in city, in pray for all. Ngan ini yana nga aton selebrasyon kasi an pinakaguti nga gasto. You could just imagine, kon siring niya city administrator ha akon kanina, pati ni Konsehal Ian Galo, ini an expense tikang han Sunday ngada today, wara pa 1 million pesos. Kaya nga grabe nga sugad nga event. So my point is, ginbabantayan gud naton iton fiscal management iton aton city. Kay paggawi hin kaban ng bayan. Mientras binubuhat an Pasidungog 2026, padayon an nagkalain-lain nga mga serbisyo pinaagi han serbisyo caravan, sugad han free legal aid, job fair, livelihood skills training ngan pagproseso han mga aplikasyon para han mga ID han persons with disabilities, solo parents ngan senior citizens. Pinaagi hini, diri la pagkilala an iginhatag han syudad hini nga adlaw, kundi pati direkta nga serbisyo para ha mga Boronganon. An paghatag hin mga awards in ginpangunahan nira Sangguniang Panlalawigan member Attorney Byron Suyot, representante ni Eastern Samar Governor Ralph Vincent Evardone, Attorney Romeo Alexis Devora, representante ni Mayor Agda, Vice Mayor Emmanuel Chusungco, mga miyembro san SP, ngan mga department heads hiton LGU Borongan. Lakip ha mga ginpasidunggan, amo an loyalty awardees nga nagserbi ha gobyerno sakop hin 10 ngadto 35 ka tuig, mga top performing departments, top performing employees, top performing barangays, ngan top business taxpayer. Ginkilala gihapon an mga kampiyon han mga laro ng lahi. Ginkilala liwat an mga medalist han EVRAA 2026, mga City Schools Division exemplaries ngan mga nagdaog han Regional Schools Press Conference, Regional Festival of Talents, National Science and Technology Fair, Regional Science and Technology Fair, ngan Mathematics Fair 2026. Naghatag liwat hin espesyal nga pagkilala an syudad ha mga tricycle driver, mga Boronganon board topnotchers, ngan iba pa nga mga indibidwal nga nagpakita hin dako nga kontribusyon ha ira tagsa nga sektor. An Pasidungog 2026 in diri la simple nga paghatag hin awards, kundi simbolo han pagrespeto ngan pagkilala han syudad ha mga tawo nga nagserbi ngan naghatag hin dungog ha Boronganon. Pinaagi naman han serbisyo caravan, iginpakita han syudad nga an selebrasyon in diri la okasyon hin paghinumdom han kasaysayan, kundi higayon liwat basi ipadayon an tinuod nga serbisyo para ha katawhan. Tikang ha syudad hit Borongan, Francis Abalgas, Eastern Samar News Service.